Үтүө күнүнэн, мин аатым Васильев Виктор диэн, мин Ярославскай аатынан музейга экскурсоводтуубун. Билигин эһиэхэ сэлии диэн былыр олоро сылдьыбыт аарыма улахан кыыл туһунан кэпсиэм. Маннык көрөргө курдук кини алдьархай улахан кыыл эбит. Үрдүгэ 5 аҥаар миэтэрэ, алтаҕа тиийэр кыахтаах эбит, ыйааһына 12 тонна да буолар эбит. Сэлии Саха сиригэр Сибииргэ эрэ олорбут буолбатах эбит, кини аан дойдуга барытыгар олоро сылдьыбыт. Холобура, Хотугу Америкаҕа императорский мамонт диэн саамай улахан мамонт сэлии олоро сылдьыбыт эбит. Биллэн турар, бачча улахан кыыл үчүгэйдик аһыан наада эбит. Ол иһин кини күҥҥэ 300 киилэҕэ тиийэ оту сиир кыахтаах эбит. Кини маннык түөрт улахан тиистээх, көрөргө курдук хас биирдии тииһэ ардьах улахан, биирдиитэ үстүү дуу, түөртүү дуу киилэҕэ тиийэр кыахтаах эбит. Аны элбэҕи аһыыр, элбэҕи ыстыыр буолан, кини тииһэ түргэнник алдьанар, инньэ гынан алдьанан тииһэ түстэҕинэ, ол оннутугар саҥа тиис үүнэр эбит, инньэ гынан кини тииһин олоҕун устата алтата эбэтэр сэттэтэ уларытар кыахтаах эбит. Кини бэйэтэ 70 эбэтэр 80 сааһыгар тиийэ олорор кыахтаах эбит. Былыр Саха сирэ айылҕата отой ураты эбит. Кини тундраҕа дуу, саваннаҕа дуу маарынныыр эбит, элбэх от үүнэр уонна маһа суох буолбут. Бу кэмҥэ ледниковый период, ол эбэтэр муус үйэ буолан, Олус тымныы эбит, билиҥҥитээҕэр 20 кыраадыһынан тымныы. Инньэ гынан наар минус 70-ҥа тиийэр эбит. Кылгас сөрүүн сайын устата мас кыайан үүммэт, от өрүү үүнэр эбит. Инньэ гынан тымныыттан харысханаары кинилэр маннык уһун түүлээх буолаллар эбит уонна халыҥ сыалаахтар. Бу дьардьама аан дойдуга саамай толору сэлии дьардьамалартан биирдэстэрэ буолар. Уопсайа аан дойдуга сүүрбэччэ араас толору дьардьамалар бааллар. Бу манна туох баара уҥуохтара барыта бааллар. Бу тирэхтээх Маамана диэн аатырар, кини 1970 сыллаахха Индигирка өрүс притокатыгар Тирэхтээх диэн үрэххэ булбуттар. Аллара көрдөххө, Мамонтенок Дима диэн аан дойдуга аатырбыт мамонт копията баар. Дьиҥнээх Дима билигин Санкт-Петербург зоологическай музейыгар баар. Кинини Магадаҥҥа 1977 сыллаахха көмүс хостуу сылдьарыннар булбуттар. Дима диэн үрэх таһыгар, ол иһин кини аата эмиэ Дима диэн. Кинини булбуттарыгар аан дойдуга улахан сенсация буолбут. Тоҕо этэргин бу бастакы бүтүн сэлии өлүгэ буолар эбит. Кини туох баар ис органа барыта бүтүн буолар. Ол иһин учуонайдар кинини үөрэтэннэр, чинчийэннэр тугу сиэбитин кытары билбиттэр уонна туохтан өлбүтүн. Кини туох эрэ оҥхойго түбэһэн чачайан тоҥон өлбүт, 40 сыл анараа өттүгэр олоро сылдьыбыт. 10 000 сыл анараа өттүгэр айылҕабыт сылыйан барбыт, ол иһин сэлии диэн кыыл аһылыга аҕыйаан, аа-дьуо улам-улам сүтэн барбыт. Истэргэ дьикти гынан баран итинник буолар эбит. Сылыйан Саха сиригэр элбэх мас, ойуур үүммүт, тайҕа баар буолбут. Ол иһин мааманнар сиир отторо аҕыйаабыт, мэччийэр сирдэрэ эмиэ кыччаабыт. Урут кытаанах тоҥ сирдэрэ билигин ирэн, кинилэри уйбат буолбут, ол иһин сэлии аҥардас хаамарыгар даҕаны элбэх сэниэтин барыыр эбит. Ону таһынан араас урут суох ыарыы билигин баар буолбут буолуон сөп. Сэлиини кытары тэҥҥэ дьон эмиэ олорор буолан, кинилэри бултаан эмиэ биллэн турар аҕыйатар эбит. Бүтэһик сэлии Саха сирин хоту өттүгэр Новосибирскай арыыларга отой кыра киһи саа уҥуохтаах буолан хаалбыт, ол кэнниттэн кэлин кинилэр даҕаны суох буолбуттар. Сэлиини чинчийэр үлэ сүүрбэһис үйэҕэ эрэ үчүгэйдик саҕаламмыт. Онтон эрэ саҕалаан биһиги сэлии туһунан элбэҕи билэбит. Болҕомтоҕо тиһэн махтал, аныгыскы көрсүөххэ диэри.